Oke, obrigadu ba kolega média sira, reprezenta Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, ho nia estrutura tomak, ami agradese ba ita-boot sira hodi mai iha fatin ida-ne'e, nune'e bele fó informasaun, no bele fó esplikasaun kona-ba situasaun ne'ebé banku enfrenta, no liuliu preokupasaun ne'ebé ita-nia sosiedade, liuliu ba kliente BNCT nian. Primeiru, iha situasaun ida ne'ebé Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste enfrenta, liga liu ba iha perturbasaun ka difikuldade husi kliente banku ninian hodi dada ninia osan husi ATM, tantu iha nivel nasionál, no mós iha sukursál sira. Situasaun ida-ne'e akontese iha sesta-feira iha parte lokraik, no iha fim de semana, ne'ebé banku konsidera ne'e hanesan fora de kontrolu husi banku ninian, tanba ita-boot sira hotu-hotu hatene, iha sesta-feira iha transasaun boot ida tama mai iha konta Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste. Transasaun mak saida? Transasaun maka transferénsia saláriu ba funsionáriu públiku ninian, por volta de ninia transasaun ne'e 40 mil e tal. Portantu, internamente ami deskonfia katak sistema ida-ne'e bele hetan barullu, parese husi transasaun sira-ne'e. Tanba ne'e mak husi situasaun ida-ne'e maka lori wainhira kliente sira ka funsionáriu sira kuandu atu dada sira-nia osan husi ATM, dala barak dada osan iha ATM maibé osan la sai, no sira-nia balansu konta ne'e hetan redusaun, no iha mós aplikasaun fee balu husi transasaun ne'ebé kliente sira halo. Husi ida-ne'e Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste hakarak atu rekoñese fallansu ida ne'ebé akontese. No ami tenke husu deskulpa ba inkonveniénsia ida-ne'e, tanba ne'e hanesan kontribuisaun husi sistema banku ninian. Maibé ha'u hakarak atu hatete ba kolega sira hotu katak impedimentu ida-ne'e limita de'it ba iha servisu ATM no servisu POS iha fatin negósiu sira-nian. Maibé la perturba ba operasionál kompletamente iha banku ninian. Portantu, ida servisu ida depózitu, servisu ida kréditu no servisu ida core function ida banku ninian kontinua halo nafatin. Ita-nia problema mak iha de'it servisu ida ATM ho servisu ida POS iha ne'ebé mak ita instala iha fatin komersiál sira. Entaun, ami rekoñese ami-nia fallansu husi sistema ida-ne'e, no ami tenke husu deskulpa ba ita-nia sosiedade sira, ba ita-nia kliente sira. Atu informa ba ita-boot sira, depois de situasaun ida-ne'e akontese, husi sábadu domingu, husi sesta lokraik hela sábadu domingu, ho esforsu tomak parte ezekutivu, parte jestaun operasionál, halo kedas diagnóstika imediata ida interna iha banku, para atu bele deskobre sá kauza maka halo situasaun ne'e akontese. I loos duni tanba iha fim de semana, ita la konsege hetan solusaun. Tanba ne'e maka ohin, segunda-feira, dia 24 novembru, ohin, Konsellu de Administrasaun konvoka kedas reuniaun urjente ida, hamutuk ho operasionál, parte IT, para atu halo diskusaun kona-ba kronolojia husi akontesimentu ida-ne'e, para depois bele estabelese estratéjia no ita-nia jestaun balu oinsá ita bele rezolve situasaun ba kliente no sosiedade, públiku ne'ebé halo levantamentu sira-nia osan husi ATM, maibé la susesu, no dala ruma balu aplika ninia fee. Wainhira esforsu ida atu halo hadi'a sistema sira-ne'e hotu ba ATM ho POS, wainhira sistema ida-ne'e refunsiona, automatikamente osan ne'ebé kliente sira la konsege foti, sei imediatamente fila fali ba sira-nia konta ida-idak. Portantu, reembolsa fali ba sira-nia konta ida-idak. Tanba ne'e mak ami solisita no husu, informa ba kliente BCTL nian katak, husi situasaun ne'ebé akontese, sei la prejudika nein montante ida husi osan ne'ebé sira foti maibé la konsege. Portantu, osan ne'ebé sira dada la konsege sira foti, no fee balu ne'ebé aplika, automatikamente sei fó fila ba kliente ida-idak ninia banku. Internamente agora, Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, liuliu parte ezekutivu, identifika hela por volta de 3000 kliente maka hasoru hela situasaun ida-ne'e. Husi nivel nasionál to'o iha nivel sukursál. Komesa husi sesta, sábadu, domingu to'o ohin, kliente kuaze 3000 liu mak sira atu dada sira-nia osan, maibé la susesu. No osan la fila ba sira-nia konta. I hanesan ohin hatete, por kauza perturbasaun uitoan iha ita-nia sistema. I hanesan ohin hatete ona, bainhira sistema ne'e rekupera, osan sira-ne'e sei fila hotu ba sira-nia konta bankária. No internamente agora, parte IT ho operasionál, sira halo hela identifikasaun ba 3000 kliente sira-ne'e hotu. Enkuantu ita hein para sistema ida-ne'e fiksa, 3000 kliente sira-nia osan ne'e bele devolve ona ba ida-idak nia konta. Portantu, ami espera katak kliente sira bele iha komprensaun ba situasaun ida-ne'e, tanba ida-ne'e hanesan akontesimentu ida ne'ebé fora husi ita hotu nia kontrolu. Maibé esforsu ne'ebé Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste agora maka ami imediatamente komunika, kontaktu ho vendor ba, parseiru ne'ebé fó asisténsia ba iha sistema ida-ne'e, para hamutuk ho IT bele buka solusaun. Entaun, ita-boot sira haree avizu ne'ebé ohin dadeer-saan fó sai, ami sementara deskonekta asesu ba servisu ATM no POS. Ba sira ne'ebé kliente, ba públiku ne'ebé presiza atu foti nia osan, servisu ATM seidauk bele fó, POS bele seidauk bele fó, maibé bele ba sukursál, ba fatin sira iha nivel nasionál, iha sukursál, ba balkaun, para bele hetan atendimentu hodi bele foti sira-nia osan. Portantu ne'e, banku garante hela katak atendimentu sei halo hela iha sukursál ida-idak, para depois kontinua bele halo atendimentu ba ita-nia kliente sira ne'ebé presiza atu halo levantamentu ba sira-nia osan. Por enkuantu, ita sei iha hela para depois husi vendor ka ita-nia asisténsia husi parseiru sira para hamutuk ho IT para hodi bele rezolve tiha sistema ne'ebé, liuliu ba servisu ATM ne'ebé maka agora iha problema uitoan. Portantu, ha'u hanoin ida-ne'e maka hanesan atu fó de'it informasaun ba ita-boot sira, ba públiku, ba sosiedade sira katak banku sei kontinua esforsu nafatin para atu halo melloramentu ba ninia sistema, liuliu iha servisu ATM no POS ne'ebé maka agora hetan perturbasaun uitoan, hetan difikuldade uitoan ba kliente sira para atu dada. Maibé banku nafatin mós estabelese ninia kondisoens, liuhusi atendimentu fíziku iha balkaun ida-idak iha sukursál sira iha nivel munisípiu, para kontinua bele fó atendimentu ba ita-nia públiku no ita-nia kliente sira. Diretór, data fiksu, bainhira mak ita bele rekupera loloos ba sistema sira? Komunikasaun ne'ebé ami halo ho ita-nia parseiru ho vendor, liuliu ITSS, katak sira agora halo hela diskusaun ho parte IT BNCTL nian para atu bele klasifika ninia grau de problema ne'e oinsá, para depois sira bele tau timeline ida para ita bele rezolve. Porque ne'e liga ba sistema, ami hanoin katak semana ida-ne'e sira sei fó konsentrasaun, sei fó atensaun másimu para bele buka solusaun. Tanba hanesan ohin ha'u hatete, tanba ne'e ba de'it ida atendimentu, servisu ida ATM ninian ho POS. Portantu, servisu sira seluk sei kontinua halo nafatin. Entaun, ami hanoin katak fó parseiru ho IT para sira servisu hamutuk para bele semana ida-ne'e sira bele fó atensaun. I hanoin katak ami sei update fila fali ba ita-boot sira, ba sosiedade, ba kliente sira. Konsege ita rezolve ita-nia problema ba ida-ne'e, ami sei atualiza fila fali ba ita-nia kliente no sosiedade, liuliu ba mídia sira, hanesan ita-boot sira. Karik liuhusi balkaun úniku ne'e maneira oinsá? Balkaun úniku. Atendimentu hanesan baibain. Kuandu ita-boot sira, kliente ruma hakarak atu mai atu halo levantamentu nia osan, nia mai iha tele, para sira bele lori sira-nia konta bankária para mai halo levantamentu. Ba sira ne'ebé maka ohin 3000 e tal ne'ebé problema. Kuandu parte operasionál IT kuandu rezolve ona, devolve ona osan ba sira ida-idak nia konta. Bainhira sira hakarak atu mai foti osan ne'e, signifika osan ne'e iha ona sira-nia konta. Portantu, sei la iha osan montante balu ne'ebé banku ko'a, tanba servisu ne'ebé mak ita oferese ne'e la susesu. Entaun, fee administrasaun, fee ne'ebé aplika ne'e, com certeza sei fila fali ba konta kliente ida-idak nian. Kita adisionál dulu. Iha buat ruma ne'ebé maka ezekutivu presiza esplika, ha'u hanoin la iha problema. Bele? Harus? Bele ona? Oke. Entaun, obrigadu barak. Prezidente, sira, sira,